Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Boma lija lapita lija, boma latsa munda lapita lija, inali 100 chakuti bagi. Panopa tikulira pano apa ndikunena pano anthu aja, anthu akuta, thumba la chimanga pano 40,000, 35,000 chifukwa cha utsogoleri wabwino. Mtsogoleri wodziwa chimene akuchita. Zonse profesa amadziwa chimene akuchita. Sizija zoti aine sidziwa zonse. Ayi. Akuti tu anthu ena sakukondwera kuti chimanga chikutsika. Mutinji maka pano chikawo chapakati maka amene amasunga chimanga. Akuti chimanga siwana chokolowera apita ndacho kuti profesa akupanga bwino. Mwina mutinji pa nkhani imene. Ambuye munthu amene sakukondwera kuti chimanga chikutsika amene ndi mfiti. Koma inuyo kuti mupite mukampeze munthu wakumudzi, panopa munthu wakumudzi akukondwa kopya chifukwa chona kuti munthu wakumudzi ali ndi chimanga, ali ndi ufa, angolowa m'munda kuchola nkhwani wake, kuchola khwanya wake, akudya sima pakhomo. Koma na kwa ine amene ndinakonza kuti ndipweteka Malawi ndi mtengo wa 280 bagi amene sangakondwere. Koma na munthu wa midzi komanso munthu wozindikira bwino amene amakonda Malawi akukondwera kwambiri ndi utsogoleri wa Profesa Peter Mutharika. Asakunamizeni kuti palibe amene sakukondwera. Wina aliyense panopa panopa dzina la APM la sintha mtauni mwanthu angoti kulukuta moyo. Ena ake dzulo andifunsa kuti akulu mungadziwa amene abereka profesa kutifunsa ine ndati Sono amafuna atani ndi amene abereka profesa. Akupita kangu athokoza basi kuti mudatigwirira ntchito inu, mudatigwirira ntchito yabwino. Kutifunsa ine mumadziwa amene abereka profesa. Anthu ali ndi chimwemwe ndi Profesa Peter Mutharika. Ifeyo kwathu ndikupempha Mulungu amdalitse Profesa Peter Mutharika, azimpatsa moyo wamphamvu, komanso azimpatsa mtima wotikonda mmene amatikondera ife Amalawi. Ndipo Amalawi panopa mudzione mmene ndikunene tona ndikamimba kangaka inali chochipimbayi sinimadya inu. Kali pano madera amene tayenda Amalawi wambiri akunenesa kuti akufuna material achipani, makaka achipani. Mwauza zotani because kuti pa ground makaka achipani sakupezeka. Apeza kuti makaka achipani. Ndizoona program imene yogawa makaka achipani ilipo. Monga mukudziwa inu chipani ndi chipani chachikulu, chipani cha DPP. Anthu mmadera amasadandaule mboma mutangokhala myezi yochepa. Kungokhala myezi yochepa zinthu zamba kusintha. Lero kuma president athu fachota ndi chidwi kwambiri ndikufuna utukula kupititsa miyoyo ya Malawi. Kuchipani kuti kumvetsetsa ndithu koma materials pompano ayamba kupezeka. Akamati chipani ndi materials ndiye iliyo musa anthu asadandaule. Katundu wa chipani apezeka, achinyamata ativala ma-t-shirt, azimayi avala salu, katundu alipo wambiri. Koma mukudziwa kuti president athu maso awo alipo tukula dziko lino. Pamene tikumaliza kucheza kwathu, president alengeza kuti apempha maka achinyamata kuti mawa akhalepo ndithu amvere zimene apereke. Inuyo nkuga kwanu mukuoneka kuti achinyamata amene wawa mwalimbikisa motani kapena muli zotani musona zokhuzana achinyamata amenewa pamene apemphedwa kuti mawa akhale maso tcheru kumvera uthenga ochoka kwa president. Ndigwirizane nawo a president athu Profesa Arthur Peter Mutharika popempha kuti achinyamata abwere. Inu mukudziwa kwambiri kuti muone cabinet yawo yonse ya Profesa Peter Mutharika achuluka kwambiri ndi achinyamata. Chidi chawo a president athu chile ifeyo achinyamata. Nde ineso ndapempha achinyamata mawa kuti tonde achinyamata tonse kulikonse kumene tiliko tientifikeni mwa unyinji tizamvere zimene president wathu Profesa Arthur Peter Mutharika watikonzera. A president athu chidwi chawo kwambiri chili kwa ifeyo achinyamata. Inu mukudziwa anyamata takhati kunamizidwa. Tilemba ntchito sizinapezeke. Ye kuli mamega fama ang'ono achinyamata sizinapezeke. Koma masomphenya a Profesa Peter Mutharika mwayika kwa ife achinyamata. Ndiye ndikutsimikizeni ndi mawa muona achinyamata ambiri akutuka. Chitsimikiziro chake ndi izi tayikazi apanga ziwezi ndi achinyamata kuzipereka achinyamata kukondwera ndi utsogoleri wa president wawo Profesa Arthur Peter Nkulukuta Moyo machine amene mawa inu president akamatuluka dziko lizigwedera. Ligwedera mawa. President akamatuluka dziko lizidani? Komonse ati president akamatuluka abapita kwa ntere. Inu president inu panopa aliyese maso ali tcheru kwa Profesa Peter Mutharika. Katundu, machine, pangolini, Nkulukuta Moyo akutuluka mawa. Inu mwachoka kupulanta yatu. Kuma mukuona bwanji tauni aliyo kumeneri. Zamba zachitika bwezi. Kusonyeza kuti president wa dziko mawa akutuluka. Tikamati president wa dziko imanena kakhale akamaoneka president wa Katundu. Mawa machine akutuluka. Mawa machine akupereka sona parliament kuuza mtundu wa Malawi mmene dziko la Malawi linyamukire. Tsiku lake ni mawa.
ndisakambe nine kamba ni dzina lanu komanso ngati muli ndi udindo ku chipani chimene cha DPP. Ine dzina langa ndi Dayton Musa, mulangizi wa President Professor Arthur Peter Mutharika pa nkhani za Chinyamata. Ine makalangiza so president ino nkhani za Chinyamata. Ifeyo ndi amene malangiza president pa nkhani za Chinyamata. Ndikuona mdziko muno mukuona kuti anyamata asikwanje sakuoneka ku DPP. Anyamata discipline. Simungapeza anyamata ku DPP anyamata zikwanje. Ntchito za anyamata DPP ndi zimenezi kuongeretsa tauni. Amalawi ambekezeza kuti saona zikwanje mulamulo umene ngati mene linalili boma lapita lija. Kulibe chimene aziona Malawi kwa anyamata DPP ndi ntchito zabwino, kugawa zakudya midzi, kuthandiza nkhalamba, kuthandiza osauka, kutumikira ngati anyamata achipani. Ife anyamata DPP ndife anyamata achifundo. Tilibe nthawi yoti tikozodzuka nkumakatenga zikwanje. Iyayi tilibe buchala. Ife tilibe buchala. Sitingatenga Malawi athu omwe nkukhala buchala yathu iyayi. Iya tilibe nthawi yoti tikozonyamula zikwanje pano nkumayenda m'misewu. Nthawi imene tilibe. Tili ndi nthawi yowathandiza president chitukuko chimene akonza kwa ife achinyamata, chitukuko chimene akonza ku dziko lino la Malawi, osati zikwanje yayi. Ndipo muyembekeze kuti simudzaona mnyamata wa DPP atanyamula zikwanje. Ndi kuti ife tidzakhala talipira ntchito komanso zidzatheka. Tatokoza kwambiri ndimene ndachezera ndi olemekezeka Amusa Saidi amene ni mulangizi wa president pa nkhani za Chinyamata. Pambero penipeni mwina ndingosendera zonse pano ndingocheza ndi zanga Robert Seman wamvatu Amusa Saidi pano akuti sizatheka ku chipani cha DPP kuchitika ngati mizi machitika boma lapita lija, komanso afotokoza mawa amene zikhalire akuti Lilongwe agwedezeka potengeranso kuti sona limene akupereka president mawa mu chamber nyumba ya malamulo akuti ikhala sona imene iyatengere Amalawi kuchipulumutso kuchokera ku mavuto amene kuchokera ku boma lakale lija. Mwina ungombere mkota motani nzanga Robert Seman ndimene ayankhulira kuno. Anzanga ndikakuza kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika president amene anabwera kuti adzatumikira Malawi. Choyambirira yang'ani amati akakhala amaganizira Malawi. Kuti tikati Malawi amafuna chani? Amalawi amafuna akhale ndi chakudya chokwanira. Ndi chifukwa tikunena kuti sona mawa afuna Amalawi ambiri akonzekere. Kukonzekera kwake ndi kulango konzekera chifukwa choti mwachizolowezi. Chifukwa ena aja mapanga masona ndio siyana ndi amawa. President Professor Arthur Peter Mutharika amati akamayankhula chino amafuna kuti chikhale chanu chikhale chokwanitsidwa ndithu alese chimufikire. Ndi sona ya mawa ndikayang'ana muli kodi achinyamata akuyeneka ayembekeze zotani. Funso langa linali limenelo alengeza ochokera ku boma akuti amemeza kwa chinyamata kwathu mwina Amalawi ochokera ku Lowashire kumene mukuchokera mwauza zotani kana mwapasa uthenga wanji mawa zotani anthu aku Lowashire kwendi mmene mukuchokera maka. Anthu aku Lowashire I wish onse akanabwera chifukwa Lowashire ndi ya DPP. Lowashire imakonda Professor Arthur Peter Mutharika. Akanabwera azaone Lilongwe mmene ikuonekera ife tazunguliratu kuchokera ku State House kudzafika kuoneka kuti Honorable Dayton Musa apanga decorate town ikuoneka bwino. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha ulamuliro wabwino wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tiyembekezere kuti mawa anthu akhala cheru ku ma TV tione kuti Professor Arthur Peter Mutharika atiuza zotani. Ife angati anthu aku Lowashire ndife onyadira kwambiri chifukwa chimene timafuna chinatheka. Professor Arthur Peter Mutharika mkulu kuti amoyo pano ife tikukhura naona ni njodo. Munase kujanyika zanyika so pano iyo chimanga nyika sikujedwa so ya pano po chimanga ndicho chipa. Pano ndikunena pano boma Professor Arthur Peter Mutharika akulandira anthu chimanga nkhalamba zikusangalala. Poyamba atu anthu ndikukuuzani amagula chimanga mkakapo. Koma pano anthu akutha kugula thumba la chimanga chifukwa cha mkulu kuti amoyo Professor Arthur Peter Mutharika. Pano anthu aku Lowashire ndi osangalala kwambiri. Ndipo akanakhala kuti ndi pafupi pa Lilongwe pano pakanadzadza pano. Mukanaona anthu aku Lowashire akuvina pano. Ndiye ndifuna ndikutsikimizireni kunena kuti sona ya Professor Arthur Peter Mutharika mawa ikhala yokomera ifeyo anthu aku Lowashire. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Kumeneko ndikucheza kuanga ndi olemekezeka Dayton Musa komano pampeto pa zonse amene akuangule zonse ndi Director of Youth wamkulu weni wa Chinyamata kuno. Mwini achinyamata ndi amene ndifuna kucheza naye pano. Ulule zina lake aliulule liyekha zina lake wamkulu wa Chinyamata ameneyo munotili ndi muzinda wa Lilongwe palanda about penipeni pamene papangira decorate modabwisa kwambiri ena akamba pano akuti apanga decorate malo amenewa ndi achinyamata amenewa pokonzekera siku la mawa limene likhale siku limene akuti ku Malawi kuchitika chivomerezi amene mkango wa dziko lino ukhale ukutuluka ukapereka State of the National Address ena amati sona ku Parliament. Mwina olemekezeka ndikulandireni kuno ngakhale mukutilandira ndinu. Zikomo kwambiri. Ntchito ikuyenda bwanji kuno? Ntchito ikuyenda bwino kwambiri.
ndithu moti mu tsiku la lelolo chinatikomera ife achinyamata ineyo ndi advisor amusa kuti tikukonze state center iyi pamene a president akutuluka kukhale paliponse bulubulu. Muti cholinga cha declaration imeneyi ndi tsiku la mawa pamene mkango ukhale kutuluka Professor Arthur Mutharika. Ndizoonadi pamene a president athu akutuluka mawa kukapereka sona ku parliament ndiye tinachiona kuti chinthu cha nzeru kuti tauni ioneke bwino kwambiri. Mwakonzeka motani pamene president wa dziko lino akhale akutuluka? Zimavuta kuti mkango utuluke koma mkango avomera kuti mawa kutuluka kuchinyamataku mwakonzekera motani potengeranso nkhani ngati zachitetezo kuchinyamata kwanuko? Ife achinyamata kumbali ya chitetezo ndi chokhwima kwambiri. Ifeyo monga anyamata athu ndi discipline, anyamata athu alibe mbiri yoyipa yazikwaje, anyamata athu ndi omvera moti anyamata onse mawa aliyense m'maderamo ali otekeseka kuti pamene mkango ukutuluka akacheze nawo. Ndithu apana akamba kuchokera kuboma apempha maga kuchinyamata, apempha kuti mawa akhale tcheru chifukwa sona imene ikhale kuperekedwa mawa ndi a president a dziko lino ikulunjikanso kwambiri kuchinyamata. Munapeza mpato kasuzumira kusona achinyamata kuchinyamata umeneko? Ineyo sindinapiteko kasuzumirako kusonako koma ndi chikhulupiriro kuti sona imene ingatuluke mawa ndiyokomeranso ifeyo achinyamata panopa tili tchero kudikirira kuti tiyambe kutenga ngongole kuti tiyambe kupanga mabizinesi athu. Pamene kwathu apaseni kutenga achinyamata wonse chigawo chino chapakati. Ndikupempheni achinyamata nonse konse kumene muli matransport alipo amene abwere m'maderamo. Ifeyo achinyamata nonse kwerani mmenemo tikumane ku parliament. Zikomo kwambiri. Ndithu ndathokoza kwambiri. Umo ndimene ndachezera ndi mkulu wa chinyamata kuno mu mzinda wa Lilongwe. Mwina ndingocheza ndi ena amene akungodusa kuno ndimve kuti kodi ndiokonzeka motani ndi tsiku la mawa amene likhalire mu mzinda uno wa Lilongwe. Ndilitu pano ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana ndifuna ndimve kuti mawa maka chigawo chino chapakati mu mzinda uno wa Lilongwe anthu kuno akonzeka motani kumulandira Professor Arthur Mutharika mkango wa dziko lino mwini dziko lino kuyambira pa 16 September 2025 mpaka na 2030. Mwina pachamba kucheza kwathu mutatifotokozera dzina lanu. Ine ndi Memory Nkhoma ndimachokera mu mzinda wa Kawalemu. Mawa Professor Arthur Mutharika akutuluka kupita kwapereka sona State of the National Address. Mwakonzeka motani polandira mkango umene pamene ukutuluka ku State House? Ifetu ndifosangalala kumuona APM mawa akutuluka kudzayankhula mu mzinda uno monga tidachitira pa 16 September powasankha ngati mtsogoleri wa dziko lino. Kodi munasankha nawo president amakamba akuti chigawo chino chapakati ndi cha IMCP boma lapita lija. Inu zinatheka bwanji pokha chigawo chino chapakati mene makambira enawo kuchoka uku ngukavotera mkulukuta moyo? Ndipo ine ndino chigawo chapakati pano komano ndinamvotera APM polingalira ndi mmene tinalili mu nthawi yapitayi ndi mmene zinthu zinalili pakatipa pamene zinatipangisa kuti timvotere APM kuti abwererenso. Chimanga katundu osiyanasiyana dziko muno zikutsika. Tiuzeni pano chigawo chapakati mtengo wa chimanga pano ndi ndalama zingati? Panotu pa chigawo chapakati mtengo wa chimanga pakadali pano chikadulisisa ndi 50,000 koma ambiri apanga ma 48, 45 mitengo yake ndi imeneyo. Zinakhaza kuti tidakali mulamuliro ujawu pano tikuti mtengo wa chimanga uli pati? Zinali zosakambika mwina bwezi pano tugula thumba pa 250,000. Zinthu sizinali bwino tisaname. Kuchinyamata anena a president akuti mawa muyembekezere sona imene kubwerayi ikulunjikanso kwambiri kuchinyamata. Mwina chiyembekezero chanu nchotani kuchinyamata kumeneko? Ifetu chiyembekezo chathu ndichofunikira kwambiri mu nthawi imeneyi imene mawa president athu akuzapereka sona yawo ndiyembekezera kuti ngati ifenso achinyamata a president atiganizira komanso mmene muzipindulira wa chinyamata wina aliyense ngati mmene taonera pa nthawi yochepa a APM nthawi imene akhalayi chivoteni pa 16 September tikuona zinthu zambiri zasintha. Ndiye ngati zasintha zinthu zambiri ndikukhulupirira achinyamata tili mgulu lomwelo moti panopa ngati ife achinyamata ndifosangalala kumuona APM mawa akubwera ndithu kuzapereka sona yake imeneyi. Inuyo pa inu nokha ngati munthu mungakonde a president
mukakonde a president atayika zotani mu sona imene ngati kuchinyamata that is okay ngati ne wachinyamata ndikhoza kukhala munthu osangalala president ayike masomphenya pa za moyo wathu ngati achinyamata kuti zimene zingatitukule zimene zingatisinthe ngati fa achinyamata mukaganizidwe kathu mukachitidwe kathu tikhala anthu osinthika manga kumbali ngati ya kuti tipezeko kaya ndi ngongole kuti achinyamata tizigwisa ntchito ndikhoza kukondwa zitatero umo ndimene ndachezera ndi ena ongodusa kuno pamene ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana ndacheza ndi anthu angapo chigawo chino chapakati makapo konzekera pamene a president Professor Arthur Peter Mutharika akhale akupereka State of the National Address imene ku dziko lino la Malawi sona ya chiyembekezo sona ya zinthu zimene ikutheka wachinyamata tatiuze zina lako ndi ndani pamene ine ndi Frederick Quiver Kalulu from Zomba ku Chanko. Oh mwachokera ku Zomba? Yeah ku Chanko. Oho. All the way from Zomba. A president tu alengeza akuti sona ya mawa ikulupira kwa inu achinyamata chiyembekezo chako nchotani pamene a president akutiuza sona imeneyi chinthu choyamba chomwe ndingayankhule panopa nchokuti tikuyembekeza zinthu zabwino kwambiri chifukwa so far a president zomwe akupanga zikuonesa kuti akupanga deliver so ngati achinyamata ife we are free assured and we have high expectations kuti sona yomwe ikubwerayi abwana atiuza zinthu zabwino kwambiri ndi zosangalatsa mukuyembekezera kuti a president akuuza ndi zotani mawa okay mawa a president atiuza zinthu zomwe akwanirisa amene atenga mpando komanso atiuza zinthu zomwe apange kusogoloku zomwe akwanirisa kubwezesa economy mchimake dziko linatengedwa m'manja mwa anthu omwe sankadziwa kugwira bwino ntchito ankapangazo za mabanja awo ndayankhula ndi ena ake pano akuti amene amasogolera dziko lino mbuyo mbuja kuti anali asamunda ndasamundadi sakunama ndasamunda sakunama ndasamunda chifukwa chakuti you can see the way they were doing their things samata welfare ya Malawi samata welfare ya achinyamata panopa achinyamata tayamba kumayenda ndi mphamvu tikudziwa kuti mtsogoleri wathu akutiganizira eni chomwe akupanga akuchiziwa chifukwa achinyamata timalimbikitsika tikamaona mtsogoleri akupanga zinthu zomwe ife tikufuna rather than ma speeches okha pa ground 0/10 so ife apapa it's not long to say kuti omwe amatera mlanda asamunda ndimafuna utipekere uthenga kwa wachinyamata amene ali kunthalire amene ali kuzomba amene ali kunsanje kucholo ku Blantyre kuchitipa kuti mawa akhale ndi chikhulupiriro chotani pamene mkango wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akhale akutuluka kukapereka State of the National Address mu Parliament Chamber. Okay. I want to assure every Malawian youth wachinyamata aliyense kaya ndi kuchitipa kaya kunthalire kaya kwa akauma kaya kuzomba kuchinamwaluku kaya kuphalombe kumigowuku aliyense should be assured kuti a president akubwera mawa atiuza masomphenya omwe tonse takhala tikuwadikira mawa a president atiuza zomwe achinyamata ife takhala tikufuna so we should be assured and get our pressure down mawa chilichochika chili bwinobwino ene mawa chilichochika mchimake a president atiuza zomwe ife tikufuna ngongole zomwe timafuna timasowa zija zipezeka chitukuko chomwe timasowa chija chipezeka katangale uja akutha a president panopayika ma measures opsa kwambiri abwino oti achinyamata ife we are now seeing a future kuti Malawi is now going forward. Pambeto paucheza kwathu tauze zina lako a Malawi zina ndi ndani? Zina langa ndi Frederick Quiver Kalulu ophunzira from Chancellor College. I'm in my final year studying Bachelor of Arts Humanities. Ndathokoza kwambiri Mr. Quiver. Kumeneko ndimene ndachezera ndi mmodzi mwa ophunzira kuchokera ku skulu za kwachenjede nziko muno. Ndicheze ndi mkulu winanso wa Kabaza. Kabaza kwenda bwanji komano pachiyambi tatuzeni zina lanu ndino yani? Ine ndi Panda amene ndikupezeka mulilongo muno koma ndimakhala kwa Kauma. Ndikupezeka pano makamaka chifukwa cha kuchitira umboni. Nkhani imene mtsogoleri wa dziko tikamakamba za mtsogoleri wa dziko sitikukamba munthu amene wochita kukakamiza uyu ndi mtsogoleri wa dziko kale muja boma lapitali kunalibe mtsogoleri mnyambo tanthauza panalibe mtsogoleri nkhani inali yongokakamiza kuti mwina Amalawi tikhale mu temporary leadership ine ndikulankhula ndine Zika koma ndimapanga Kabaza mbuyo muja ndimapanga business ya Kabaza tanaona akugona mizere ya mafuta ya galimoto panopa zikhala bwanji mungasiyanise bwanji imene zinalili mbuyo muja boma lapitali lija ndi boma limene lili la chipani cha Democratic Progressive Party pali gap tikamakamba kuti pali gap kuti ndi mtunda wautali kwambiri chifukwa nthawi imene ijayi ifeyo ngati Akabaza timavutika kwambiri nkhani ya kupezeka kwa mafuta
mafuta aja nthambi sanamira zenizeni za usogoleri panalibe. Tikamayang'ana zimene zimakhalira zinthu ndi panopa sitingakambe za mbuyo muja ndikuti sitilongosola zinthu koma tikukamba pano kuti pabwera msogoleri chifukwa mafuta akupezeka, forex ikupezeka, chakudyaso sinkhani ife tikamayenda pansewu kuti manyamula anthu olemera mukwanisa inuyo mukamba za olemera mutifa ndimvesese mutanthauza mukati manyamula anthu olemera makeji mutanthauza chani? Muno ni tawuni tikunyamula anthu amene akhoza kukhala 80 90 makgs de anthu aja amafunika tikamayenda pansewu ngati ife akabaza tikhale mphamvu oti tikhoza kunyamula munthu amene ukhoza kuyenda naye mtunda wautali usanagwe naye chifukwa waja wakuta. So leadership ya Professor Arthur Peter Mutharika sinkhaniso titi zichedwa kuti tizipita kutali ni msogolero tili wasintha mu short term ka period kongochoka September kukamba muno February. Zili bwino kwambiri. Mukhoza kusimikiza pano kuti ena amakamba zokuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi president olonjezedwayo. Mutharika ndi olonjezedwadi? Yes, ndi msogoleri amene sangafanane ndi azisogoleri onse. Chifukwa ndiye khaya amene tikumuona kuti chiyembekezo chochulukirapo chosafunika kuti tichedwe kwambiri kulankhulapo koma tipitirize kugwira ntchito kumpanga support as a leadership yabwino kwambiri. Asogoleri mungasiyanise bwanji imene pafupi mungasiyanise bwanji ulamuliro umene ulipo pano ndi ulamuliro umene wapita uja? Kusiyanisapo ndiye tikhoza kuonera kuti ndikwakukulu zedi. Chifukwa nthawi imene tinali ulamuliro umene wachoka posachedwa pawo kunali zinthu zambiri zimene zimapinja ifeyo Malawi kapena kuti anthu osauka chifukwa ife ndi anthu ovutika. Panali zambiri zimene zimavuta kwambiri kuti ife kuti tizifikira bwanji koma zimavuta kuti tizifikire. Panopo tingoyerekeza ngati kuti imene chinali chakudya chinafika mpaka 100,000 pa kg bauje pa thumba koma nthawi yake ija yoti mwina ndi May, June, July koma panopo uno ndi February tikugula thumba la chimanga 45,000 40,000 kusonyeza kuti ulamuliro uwu nditu ndi ulamuliro umene umafunika kuti anthu akhale ni moyo wabwino. Ena amakamba ziko muno nthawi ya January akuti makhala nthawi yowawisa kwambiri ku dziko la Malawi kamba kukwera mtengo kwa zinthu mwina chakudya kudula. January wa Peter Mutharika ndi January wa chakwera munamusiyanisa motani? Panopo ndiye kusiyanisa nkukulu zedi chifukwa nthawi ya January wa chakwera timatha kumagona ni njala kuti tipeze ka ndrama kuti tikagule ka bigiri kachimanga osakapeza olokuyipeza ndalama yakuti ukagula osafikira deire tizipeza mwina 12,000 tikagulire uje ni bigiri yachimanga kapena 10,000 bigiri ya deire chifukwa manyipa mwambiri kugula bigiri amangodya mwina masana ni mazulo katha ndiye mawazo sakeso 10,000 ya bigiri masana ni mazulo katha zimakhazo zovuta zoti ziteke. Panopo ukuthamanga munthu kupeza kwa 4,000 ukagula bigiri yachimanga kono ndiyana pa nyumba watani waja. Ndiye mawa president wa dziko lino akutuluka ku State House akukapereka akuyankhula ku parliament akukapereka State of the National Address ena amati sona. Chiyembekezo chanu mchotani pamene president amene akutuluka mawa akuyankhula ku parliament akukapereka maprogramu ake mene ayendese dziko lino kupita chitsogolo? Chiyembekezo perekere mawu ndigwirizane ndi anzangawo ndiyambe kwambiri nkhani ya sona kunena kuti msogoleri wa dziko mawa akupereka mawu amene akuyikidwa mu chizungu kuti sona. Pali zinthu zitatu zimene ndikuyembekezera ati ife akabaza nkhani ya mabizinesi kuti forex ndalama yathu ikhale ikupezeka kuzera mu msogoleri wawo komanso tikuyang'anapo chinthu nkhani ya kupezeka kwa moyo wa anthu akumuzi osikisisa kwambiri nkhani ya zakudya mankhwala mzipatala komanso kupezeka kwa kuchosa kaganizidwe ka kugwira ntchito mwakuba. Taonapo pakati apa akupita azathu aunduna awa achitetezo kukakhwimisa malamulo passport immigration kumeneko komanso taonapo chifukwa tikukambazi ndi za zikoli kuli anthu ena amene amangofuna kuti zawo zikhale pabwino ena azikutika chifukwa cha mpando umene anatenga. De usogoleri uwu ukususana ndi zimenezo. Tikamakamba nkhani imene munabweresa pano ya akabwira ngati pali malamulo ofunika agwire ntchito uziko
agwire ntchito ngati munthu anaphwanya malamulo. Akuti avomereza kuti anabadi ndipo muzabakira. Mwabakira? Asogoleri. Izi tikulankhulazi tikufuna tinene moona kuti malamulo amaoneka ngati amakondera. Amagwira ntchito kwa anthu osauka ndikumaoneka kuti malamulo ndi amphamvu. Koma kwa munthu olemera amafuna favor, kukonderedwa. Ndiye usogoleri huu wa Profesa Arthur Peter Mutharika malamulo akuyenera kuyenda pena paliponse. Agwire ntchito, ife akabaza tikalakwira lamulo timakamangidwa. Kati kuyenda opanda license, kati kuyenda opanda helmet, malamulo amatipeza. Koma ochita bwino amamanga malamulo aja kuti pakhale favor, kubuka maloya kutani. Ndiye tikupempha kuti sona iyi imene kubwera mawa iyi tikukamba za mawa pakhale kukhwimisa malamulo. Favor kwa munthu amene anaphwanya malamulo isakhalepo. Malamulo agwire ntchito. Tikufuna iwo aja akafanane ndi anthu ena amene anangolakwira lamulo kanthawi kochepa anaseva sentence 10 years. Anthu amene ajaso akaseve nawo. Yes. Asabakiridwe. Ndatokoza kwambiri. Ndimene afotokozera pano kuti wina aliyense amene anaphwanya kapena anabera amalawi zosatengera zokuti apemphedwa kuti abakiridwe ena ake akuti ameneyo akaseve mmene akufunikira malamulo. Ndifuna ndikochezanso pano ndi nzanga George Sakwiya wakuno chigawo pakati. George Sakwiya mwina kunoko environment ili motani maka kuchinyamata potengera kuti mkango wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika president wachikoka akhale akutuluka mawa ukapereka sona ku chamber ku parliament building. Ino osamangoti pangolini tikamanena kuti pangolini inu munamonako pangolini ngati simunamoneko pangolini. APM ifini chiloweni mboma watoka kangati ndi mawa aliyese lilongwe itekeseka kufuna kuti amuone pangolini. Ndiye inu mawa yembekeza nzemu zona chinyamata zimene apangire APM akara kutuluka ndipo lilongwe ili teke kuti ione mtsogoleri wawo. Alengezatu kuchokera ku State House akuti kuchinyamata sona imene ibayanso kuchinyamata. Mwina anyamata ayembekezere motani kuchokera ku sona imeneyi. Anyamata ife monga boma la Peter Lijara na miza muzambiri kunali sona yoti yongona mizira iyo mati na mizira kuti mangira youth center kunzusu koma panopa tione mawa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika watibweretsera chani achinyamata pali zambiri zimene tikuyembekezera ndipo siti kugona lero litili ngati pa 31 December tikolowa chaka china cha nyowani kuti tione kuti sona imene iyi a president atikozera zotani. Apasana utenga anyamata anzanu chigawo chino chapakati amene achitenji kwambira mawa ikamati 6 o'clock mamawa. Mawa ikamati 6 o'clock mamawa sikuti tonse tipite ku parliament, tonse tikuyenda tipite pa gate la Kamusi Palace tikamudikilire president wathu wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndipo tikaende nayo kuchokera ku Kamusi Palace kukafika ku parliament. Imeja ni mfumu yathu. Mukuti kukhala ndipiti mawa kuchokera pa gate pa State House mpaka na ku parliament. Mawa kuli ndipiti mawa nse umene utsekedwa wose osati kutsekedwa kuti akufuna kutseka ayi koma chili china ntindi cha chinyamata kumusandalalira president wawo ino akulu game ili bwino. Ndatokoza kwambiri kumeneko ndichoza kwanga ndi George Sakwiya akuti game ili bwino ndipo akumema achinyamata onse achigawo chino chapakati ndipo ndi onse kuli imva ngati angakwanise kubwera chigawo chino chapakati kuti mamawa 6 o'clock akakumane pa gate la pa State House kumene akatengane ndi mkango wa dziko lino His Excellency Profesa Arthur Peter Mutharika kuyenda nawo ndipiti ndithu ulendo wonsewu kuyenda mpaka nakafika pa gate ya parliament pamene president amene ali wachikoka kwambiri His Excellency Profesa Arthur Peter Mutharika akakhale akulowa parliament kukapereka State of the Nation address maplan mene ayendesere dziko lino kuchoka pamenepa kupita chisogolo kunotu ndithu ndacheza ndi akuluakulu osiyana anthu achipani osiyana anthu ongodusa osiyana ama business akabaza ndiyankhula nawo kuno onsewa akuti President Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye olonjezedwayo. President Peter Mutharika ndiye amene amakwaniritsa izo zimene wanena sapereka bodza sapereka chinyengo china chilichonse ndipo sachinjiriza wina aliyense ngati wachita za chinyengo yembekezera kuti kuvala unyolo ndipo yembekezera kukaseva ndithu lamulo ligwire ntchito pa wina aliyense sizotengera zokuti awa ndi anga awa ndi ndani akuti pa Profesa Arthur Peter Mutharika iye ali ndi mtima wofuna akusamala Malawi wina aliyense kuyambira kuchitipa mpaka na kunsanje ndi chifukwa akupanga zinthu zokomera wina aliyense katundu kusika mitengo mafuta apena paliponse forex pena paliponse chitetezo pena paliponse ndi mmene akuti alili Profesa Arthur Peter Mutharika ndipo akuti mawa amalawi achinyamata amayi abambo tiyembekezerenso kuti Profesa Arthur Peter Mutharika akubwera ndi maplani ena okupya othakuka
amene asamalire amalawi amene ayendere ndi amalawi kuchokera nthawi imeneyi mpakana kukafika 2030 kunotu ndithu mwina ine ndisire pomwepa ndabwera lija ndipadzana dzina langa ndi Robert Mukholi wa nthawi zonse wanu amene ndimakhala wano kukufotokozerani maplani komanso ndi ngodya za chipani cha Democratic Progressive Party, chipani chokondedwa, chipani chimene chapula amalawi kuchokera kumpoto mpakana chigawo chapakati mpakana kumwera kummawa. Pamene pa 16 September amalawi anachibweresanso mboma pamene ajawa analephera akutitu pambero penipeni ndiyankhulenso ndi mayi wina wa ka business kake kakang'ono. Business ikuyenda bwanji mayi wa ka business anthochi? Business ikuyenda bwino ndithu. Mbuya muja business muja muzinali motani? Mbuya muja business imativuta chifukwa kuti ndalama so zimasowa tikagulisa kakochepa kuti tikagule chakudya sibakwanira koma panopa tikuona kuti zili bwino so anapeza uzane tikagula ufa kapena kachimanga kuyezesa tikadya siba tikakhuta. Nde uthenga wanu ndi otani opita kwa president wa dziko lino akuonani apo mwauzanji a professor amene akuonani padakali pano? Ndipo ine ndikungoyamika professor kuti atiombola mu mavuto amene tinali nawo chifukwa anthu tinali mu munyengo zowawa ndipo tikupemphera kwa Mulungu kuti Mulungu atsogolere apitirize mpaka 2030. Amakambo atu akuti chigawo chapakati ndi cha MCP inunso ndina chigawo chino chapakati weni mchewa ndiye zikutheka bwanji mukuti Professor Arthur Mutharika wakusinthani ndipo akuombolani chazandiya? Ndipo ine ndikhozana kuti chipani chichi ndichanga kwambira kalekale so mundiona mmene mundioneramo eji yanga sine tsikana ndine mzimayi chipani chichi ndichanga koma munyengo zimene madusa muzipani zinasi ndadusa munyengo zowawa kwambiri moti olopemphero langa ndinalopempha kuti kodi Ambuye ukutilolera kuti tikhati kuyenda kumeneji koma Mulungu amamva foti watipasa mtsogoleri amene timamufuna mkati mwa moyo wathu. Ndiye tikupemphera kwa Mulungu kuti atsogolera president yathu ndipo 2030 apitirize paka chisakhale chamuyaya. Mawa a professor akutuluka akuyenda nse kumene mpando wafika ku parliament uthenga wanu ndi otani opita kwa amalawi wonse mawa? Ndipo uthenga wanga ndokuti anthu apite kwa professor akaone maso ndi maso ndiponso ine ndikube kuti ndipo ndinabwera apa kuti zapemphesa saluyo ine ndimati ndikayiona ndimamva kuti makhalakati kuchipanicho sichanga ndipo ndapempha kuti ayi tupanga diwo ndati koma chipani ndichanga ichi ndigayireni ineyo ndisimva kukoma ndikavala chani saluyi ndipo mawa ndili komweko. Ndathokoza kwambiri ndimeyezera ndi amayi amenewa a business yawo yamulichera kugulisa nthochi akuti moyo unali owawa ku boma lapita lija koma padakali pano akuti akumatha akapeza even 3000 kwacha akumatha kukwanisa kukagula ufa nkudya ndi ana pakhomo zomwe sizimatheka mulamuliro ujawu chifukwa ngakhale chimanga chinali ngati chitsulo cha ndege. Padakali pano Professor Arthur Mutharika anabwera kuzathesa zonse zija Malawi wina aliyense padakali pano akuti akukwanisa ngakhale mabanja akuyenda chifukwa banja kuti silikoma opanda chokudya chilichonse nyumba sichingayende opanda chakudya. Ndimene afotokozera amalawi amene ndiyankhula nawo pano. Dzina langa ndine Robert Mukholi. Tisiyane pamene tikumane mmawa 8 o'clock ku Parliament Building ndikhala ndinanso limodzi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.